Shalom. Parahlado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tu sudah ruas namar minggu di Tikyon, dohot namar minggu di Bagasa Tabe melalui live streaming. Selamat beribadah mahita. Tapuji matu hatta marede mahita siam buku ede nomor 585. Amin haleluya. La ende hon ma tuarni de batata. Amin haleluya. Alani de gani basana na tuhita. Amin haleluya. Ende hon amin haleluya. Ende hon amin haleluya. Ende hon amin haleluya. Ende hon amin haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Endehon amen haleluya. Mari hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu popa langit dohot tanoon. Amin. Ditimbangi rohanami do ale debata, asini roham di parsitongan ni joromi, sumantu guarmu do baritam ale debata, ro di ujung di tanoon, gok hati gorondo siamunmi, timbul do Jehovah jala pujaku situtudo di bagasan hutani di batata di atas dolok habadiaunai. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata par asiroha nasumurung, moleate marohanami tuho ala dijauho hami tupakirimun di hanguluan saleleng nilelengna. Selehon matu tondim turohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan adibanua gijangi. Pargogoi mahami manaluhon saluhut nanay mangabat hami tu hasonangan. Sepagada hapor syaon, pakirimon doho pamopomon di rohanami, asa monang hami ro di ujungna. Lau manjalo tupali hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si panguluami. Amin. Maredehita sia buku ede 120 walu ayat sada dohot 2. Itanda debata nadi
sona nang sadasiani dito kudo sudena Tuhan sonangani dito kudo sudena Tuhan sonangani ditanda donasida di Baimur Seriado nasida di hatana nanti nasidaro idu hangoluana idu guru nai lasido senjata na mangalong musui lasido senjata na mangalong musui. Tangian hamuma pati di debata di minggu sadarion ima sian 5 Musa biduonom ayat 41 onom. Tangion ma ale Israel anggo Jehovah debatatai Jehovah sasada sado. Jala ikon haholongonmu Jehovah debatam sian nasa roham dohot sian nasa ata-atem dohot sian nasa gugum. Jala ikom parateatemu luhut hataon akan nahutanahan tuho sadarion ido sahatna rap mahita mangido gogo tutu hatai ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangula naumbar tu patikmi amin. Marede musehita sia buku ede 227 ayat sada dohot 2. Yesus moluni doniku hono urusaki bukti nama diriku rodina salah lagi takas mapatuduh tu awon pagogompin asahiku halumut mahonga Tatopotima dosata di adopani debata. Ale Tuhan debata amani Tuhani Yesus Kristus hodo debata pargogo naso hatu dosan ditopa nasana adong parhuhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolo manopoti dosa nami akan nahula hami marhites yang pangalasyon nami di patikmu ima marhites yang tubuh-tubuh ni rohanami naroai na siapa kateon nami na soture roh di pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami na tamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami ala natar sol-sol bagido hami nuaeng alani i asima roham di hami ale debata nami pardenggan basa jala para siroha doho alani anak holongon ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruh maton di parbadia Tuhan nami be asatar bahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat tu hami hangoluan na sora suda na pinabarga-bagam di akan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringa tu hasesaan ni dosa. Para siroha jalapar dengan basa do Jahoba labat tarimas jala para siroha godang dang dibahen tu hita hobar tu aka dosata jala dang dibalos hon tu hita hobar tu aka hajahotota songon asini rohani ama-ama mida aka anakna asini rohani Jahoba di aka na makabiari ibana hasangapon madi di batana di ginjang. Amin. Maredem sehita sia buku Ede 202 ayat 1 dohot 2. Haholongi ogogoku haholongi otokto marhite hite bambai naku nang siang nasarohku ai hodo sumondangia rodina matea uhahulongi hongoluku yodo ale aleki sai nang tok tong ho pujiyoku salele asinondangi olong mamolin rohati deho Jesus ki Tabege mahatani debata nagabe turpuk epistel di hari Minggu sadarion natar surat di buku Ester bidusia ayat 15 sahatu 10 sia tajaha mamarsikat sore. Nang di hari 14 bulan Adar marpungu do halak Jahudi akana di Susan jala dibunuhi di Susan 300 halak aladang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Ima namasa di hari 10 tolu bulan Adar gabe marhasonangan nasida di hari 10 opat bulani gabe dibahe nasida mai hari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Jahudi akan namaringan di aka huta pagaran ari 10 opat bulan Adar dibahena sida ari lasni roha panggalangon dohot ari raya laos masih piringan nasida disi ganuptu ale alena ido sahatna martua do akan tumangyon hatani dibata jalana websa. Amin. Maredemu sehita sia buku Ede 100 ayat 1 dohot 2.
Tahatindakon mahaporsiotai songon nahina tindakon di dongata sahaporsian di sandok purtibion rap mahita mandok. Au persia di debata Jahoba ido ama pargogo na hatu dosan na tumopa langit dohotano. Au persia Yesus Kristus anak ni debata Jahoba sesadai ima na tinubuhon si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang sohabubuan ido na tumau na bernit di panghukuman ni si atus da mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru do mulak mangolu lo di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siang di debata Jahoba amanai pargugo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot utano menghukumi halak na mangolu dohot na mate au persea diton jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot ya sesa ni dosa dohot ya hatai mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot ya hangolua norsa sudah amin. Tabege matik-tik na masa di tonga huriata Salam. Shalom. Tabege ma tikting na masa di tengah-tengah huriata do onang si pamasaon di bagasan mingguan. Na parjulu ia guar ni mingguta saderon ima minggu 10 alu dung Trinitatis dohot topik minggu haluaun sian debata atau keselamatan dari Tuhan. Tikting na perjulu sermon perhalado. Sermon perhalado pada hari Selasa 5 Oktober 2021 masuk pukul 17.00 WIB 3.2 persembahan bulanan. Pada hari Minggu 10 Oktober 2021 yang akan datang, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Oktober. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Pemberitahuan baptisan khusus atau tardidi khusus. Pada hari ini Minggu 3 Oktober 2021 dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB telah dilaksanakan baptisan kudus atau tardidi khusus kepada seorang pahopu dari Opu Jevanya Silitonga Boru Situmorang ruas WEK 8. 52 pemberkatan nikah warta pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Wira Bambang Hartono Sitorus sarjana hukum, putra dari Bapak Mator Sitorus almarhum, Ibu Sintua Rosmawati Boru Harahap SPD yang beralamat di Lumban Pinasa, Mandailing Natal, anggota jemaat HKBP Lumban Pinasa Resort Mandailing Natal, dengan Saudari Eva Rita Berliana Boru Silitonga STP MBA, putri dari Bapak Jonser Silitonga almarhum, Ibu Mintaria Boru Situmorang yang beralamat di Jalan Jati Raya Blok A3 nomor 10 Perum Marga Asih, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi WEK 8. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 16 Oktober 2021 di HKBP Lumban Pinasa Resort Mandailing Natal masuk pukul 10.00 WIB. 53 Rapat Pendeta Hatopan. Rapat Pendeta Hatopan HKBP 2021 dilaksanakan secara hybrid, sebagian hadir di Sipoholon dan sebagian lagi berkumpul dalam satu tempat
Distrik 18 Jabartengje akan dilaksanakan di HKBP Yogyakarta pada tanggal 25 sampai 28 Oktober 2021. 5.4 Pesta Gotilon 2021. Sesuai dengan program gereja kita 2021, maka gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon berupa pesta amplop. Rencana kegiatannya akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 7 November 2021. Untuk teknis pelaksanaannya akan diwartakan kemudian. 5.5 Kegiatan seksi perempuan. Latihan angklung dilaksanakan setiap hari Rabu pukul 17 WIB. 2. Zoom sermon seksi perempuan setiap hari Kamis pukul 19.00 WIB. 5.6 Kegiatan CD atau Parguru Malua. Jadwal pelaksanaan CD untuk tahun 2021 adalah sebagai berikut. A. Retreat Parguru Malua dilaksanakan tanggal 15 sampai 17 Oktober 2021. B. Ujian tulis dilaksanakan tanggal 24 Oktober 2021. C. Ujian lisan bersama orang tua dilaksanakan hari Jumat 29 Oktober 2021 pukul 15.00 WIB. Dilanjutkan dengan kebaktian pemberangkatan pukul 18.00 WIB. D. Naik CD hari Minggu tanggal 31 Oktober 2021 dalam ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. 5.7 Pembentukan panitia Natal umum 2021 dan tahun baru 2022. Sesuai hasil rapat Perhalado hari Selasa 28 September 2021, Koordinator dan Pelaksanaan Perayaan Natal Umum 2021 dan Tahun Baru 2022 ditugaskan kepada Dewan Diakonia. Untuk itu Dewan Diakonia mengundang semua seksi dan kategorial untuk menghadiri rapat memilih panitia Natal Umum tahun 2021 dan Tahun Baru 2022 yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 9 Oktober 2021 waktu pukul 19.00 WIB bertempat di gedung sekolah minggu gereja kita. Demikian pemberitahuan ini kami sampaikan kepada semua seksi dan kategorial. Warta ini sudah merupakan undangan. 5.8 Jadwal ibadah minggu. Minggu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 7.30 WIB, WEK 4, WEK 6 dan WEK 9. Pukul 10.30 WIB, WEK 1, WEK 7 dan WEK 8. Pukul 16.30 WIB, WEK 2, WEK 3 dan WEK 5. Warta tambahan dari seksi pendidikan gereja kita. Sesuai dengan hasil rapat guru-guru PAK, pembelajaran tatap muka kepada semua siswa PAK atau pendidikan agama Kristen dari SD sampai dengan SMA akan dimulai pada hari Jumat tanggal 8 Oktober 2021 masuk pukul 13.00 WIB. Pembelajaran tatap muka akan diawali dengan ibadah pembukaan di gereja masuk pukul 12.00 WIB. Diharapkan kepada seluruh siswa PAK dan orang tua untuk dapat mengikutinya, dan dihimbau kepada semua murid PAK SD sampai dengan SMA memakai seragam batik dari sekolahnya masing-masing. Songonima warta itu ngatakan huriata anggia ma tuhatta masuk-masuk. Salam. Shalom. Marede mahites yang sanggap ni Jehovah 705 ayat sada dohut udutna huhup papungu pelean na parjolo. Warni Tuhan Yesus
Yesus si abodoi bege ontar ngon ende naumu lidi portio olong doro aku di Tuhan Yesus olong doro aku di Yesus Tuhan atar holong rohanai Tuhan nahi nokop na pola durus mudar nai di dolok Golgata holong doro aku di Tuhan Yesus holong doro aku di Yesus Tuhan Martangyang mahita. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramo tiyak ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Urian ni Tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus hata ni debata di minggutta sadarion minggu pasapulualuhon dung Trinitatis tersurat di Heber biddu 2 ayat 1 ayat 4 Heber 2 ayat 1 ayat 4 Diamu amanami dot inanami na posobulung remaja sekolah minggu namar minggu nuaing di nganam munabe di bagas tabe do mahamu mabuka bibelta asatajaha marresponsoria sian Heber 2 ayat 1 ayat 4 marresponsoria songonon ma didok disi. Sudah ada slide? Belum ya? Berarti saya yang membaca buat kita Heber biddu 2 ayat 1 ayat 4. Di bawah ini nuaing mamuba gogotta maniop hatanang tabegei unang tung di bawor hok kita. Ai gari nahinatahon niakka suru-suruani gari hotdo jala nasa pangalausion dot hatuison mangalap pamaloson nahobar. Tagamon ma adong dapot haporusatta molotatuison haluaon nasay godangi. Pola do Tuhani makatahon dimulanay. Jala momos di pasahat akkanaw bigesa tuhita. Ay do debata makatidakon maritehiti akkatadda dohot halongangan dohot ragam ni akka pambahenan hagugoon.
nang marhite-hite toddi parbadia nasinagihonna guru lomoni rohana. Demikian songoni mahata ni debata di hati Indonesia ujah ma dihita songonon didok. Karena itu harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar supaya kita jangan hanyut di bawah arus. Sebab kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan malaikat-malaikat tetap berlaku dan setiap pelanggaran dan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal, bagaimanakah kita akan luput jikalau kita menyia-nyiakan keselamatan yang sebesar itu yang mula-mula diberitakan oleh Tuhan dan oleh mereka yang telah mendengarnya kepada kita dengan cara yang dapat dipercaya. Sedangkan Allah meneguhkan kesaksian mereka oleh tanda-tanda dan mukjizat-mukjizat dan oleh berbagai-bagai penyataan kekuasaan dan karunia Roh Kudus yang dibagi-bagikannya menurut kehendaknya. Demikian firman Tuhan. Amuak kamang do tamuak kainang nang naposobulong sa luhu na hita do nga sa porsyaon di bagasan goarni Tuhan Yesus. Tagoar doa kapartikiat saunari sebagai era modern, era digital, 4.0 ninnate, industri keempat, jala marhiti akka majuan yak kajama saunari akka mangdo tamu kainang sehira naswadong be na hukup nuaing. Tidak ada lagi yang tertutup, semua transparan, terbuka, dan bahkan apa yang tidak sebenarnya tidak perlu kita ketahui taboto nuaing. Itu bain nagabi lamsongon na meragam biar ni roh hatu hita alana seharus naso polariko botot tanah masa di luar nasing sudah nuaing taboto, sudah nuaing terbuka, era informasi yang sangat luas dan setiap informasi itu bisa sampai kepada kita dalam hitungan detik. Ana masa di beriban satokin ngetor tabotoi. Nah dong kecelakaan di Bariban, kebakaran hutan di Amerika dan beberapa negara Eropa, kemudian kecelakaan, berita na rotu hita, nuaing di bagasa tikit tahun, dunia hanya selebar layar Android. Dunia hanya selebar layar handphone dan semua kendali dunia pertibion nuaing dikendalikan melalui informasi-informasi yang ada dalam selebar layar handphone androidisme nuaing dia kepartikiat tahun. Akamang do tamuak kainang ido namasa nang di partikian ni surat ni Hebron. Aka informasi, aka perhataan, aka padohan nasahat tuhala Kristeni nabui menggugai hapor seon na ikut takas doi naeng botoon ni napor seai. Asaunang dibuan di baorhon namasai hita, asaunang di baorhon nakahatai hita. Supaya setiap orang yang percaya itu lebih teliti memperhatikan apa yang dia dengar. Sehingga ia tidak hanyut terbawa arus. Ima si paingot tu halak Kristen ditiki taringot tu perhataan taringot tu Kristus. Bahwa Kristus itu adalah nabi bukan Tuhan. Bahwa Kristus i panurirang do dak sipalua. Alani ikut dipaingot hita marhite-hite terpukta di bagasan mingguon sudah hita kana porsiari Kristus Yesus. Naing do takas ia perdalanan ni hapor siota songonodo. Di top padewata dimulanai hobartu
sakap ni dewata, dungi makatai ma dewata sadiri dohot akan aporseai. Si Adam, Jo Adam, di dia doho ninna dewata. Dungi makuling ma dewata di parsitongaan ni porlaki. Jo Adam, di dia doho. Dungi mertabuni si Adam makatai ma do dewata. Na makatai do dewata tu si Musa marhite-hite ronggur, petir, kilat yang menyala-nyala. Dan kilat itu menuliskan dalam 2 loh batu Torah. Ima patik ni dewata. Patik perjolo, 1 patik pasapuluhon. Allah berbicara. Allah berfirman. Ko amar zahwe. Demikian firman Tuhan. Ima dimulanai makatai dewata marhite hatana, marhite haguguonna, marhite huasona. Sehingga dalam periode dewata ama, dewata taima dewata yang invisible, dewata na manop palangi do tanoon yang berada dalam singgasana surga, dalam kekuasaan dan kemaha semua, maha sude, maha kudus, maha kuasa, maha kuat, maha kekal. Dalam kemahakuasaan Allah, ia berbicara kepada manusia melalui firman-Nya. Allah disuruh donang akapanurirang. Songonom maha tahu tu bangso ini natu si Yesaya. Songonom maha tahu tu bangso ini natu si Yeremia. Songonom maha tahu tu bangso ini natu si Yeskiel. Hatahom ma babua na martubur tukok ni si Isai. Jalasian pinopar ni si Daud. Roma si palua tuhamu ninna akka panurirangi. Di buku ni panurirang manang buku ni si Heberon, takas do ditonahod di Heber sada ayat sadai, ia dewata marhite-hite holong natuhita nunga ditotopon amai hatana marhiti akka panurirang. Ayat 2 di doksongonon Heber sada ayat 2. Alai dia ka arina perpudion dipakulingi dohita marhite-hite sian anaki. Ibana dipapakit gabisitean perluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasiangani. Tetap dulu berbicara Allah melalui firman-Nya dan melalui para nabi dan bahkan melalui para malaikat naro tu si Joseph. Joseph, ayo si Joseph tu si Maria tahe. Itu si Joseph mencoba jolo. Ayo suruh-suruh tu si Joseph. Joseph, unang ngalang roham mangalap si Maria. Ana gabi-gabi adu ibadasian tod di porbadia. Dungi Roma mesti suruh-suruhan itu si Maria. Dungi tepuma ro suruh-suruhan tu si Maria. Dungi di dokma. Gabi-gabian maho tubuhan anak maho Yesus do bainommu goharna nina suruh-suruhan Gabariel tu si Maria. Makatai de bata merhite suruh-suruhan. Ala yang gosonari makatai de bata merhite-hite anaki. Merhite-hite Kristus. Di dalam Kristus Allah berfirman. Di dalam Kristus Allah berencana merancang rancangan keselamatan kepada umat manusia. Sehingga itu kita sebut dalam sebuah garis rancangan keselamatan Allah yang ditetapkan sejak dari penciptaan, yang dalam bahasa asing disebut Heilsgeschichte, yaitu keselamatan yang dari Allah. Haluaon na sinakapan di dewata tuhita jolma manusia asa tung malua hita di bagasan anaki dapat haluau kita merhite Kristus. Di dalam Kristus kita mendapatkan keselamatan, di dalam Kristus kita mendapatkan penebusan. Odo nanaing pinahipuni hatani Heberon
asa unang adong hita di bagasak kaporsiautta. Boy hita lilu binain yak kaparhataan na asing. Boy hita lilu binain yak kahata-hata ni halak. Boy hita lilu binain yak kapanurirang pargagap. Boy hita di palidang lidakon. Ak kaparhataan di hati-hai na laho manguji haporsiautta taringot tu gomos ni rohatta maniop Kristus. Taringot tu gomos ni rohatta maka porsiai Yesus. Iruban na molodidok di hata Batak adong goidok songonon nate. Ada filsafat Batak yang mengatakan golom hari dok kotai. Unang magolom golom ima. Molo manggolom riaho, unang magolom ria-ria ninna. Apa artinya kira-kira golom ria-ria? Yang sudah lahir di sini itu semacam sejenis rumput yang dalam bahagian tumbuhan ini tajam. Tetapi kita kalau pegang dia dengan kuat, maka tangan kita tidak akan tersayat. Tetapi kalau kita memegangnya dengan tidak erat, dengan tidak kuat, maka ketika kita mencabut rumput ini, maka tangan kita lah yang tersayat. Unang magolom ria-ria, ninna di hata ni halak Batak kiate. Maka holongi Kristus, unang ma golom ria-ria. Alai gomos matiop Kristusi, gomos matiop Yesusi, di bagasan saluhut namasa di ngolutta, asa di pakulingi hita, marhite-hite haluaon na pinatupanay. Iruban na didok, begitu besar keselamatan yang dari Kristus, abolokonot tamay, arganay hita diadopan ni Kristusi. Pola mudar na dilehon, dohot hosana sa diri, laho makokopita. Arganay hita diadopan ni debata hape. Jala sundo hita di bagasan pikiran ni dewata ikon dapotan haluaon akan aporseai di bagasan Kristus. Di bagasan Kristus iro patumonaan ni haluaon na boy dapot tita. Alaniak kamangdot tamuak kainang soto ngadok kita na golom ria-ria. Yang bimbang, ragu, dan pikirannya dipalidang-lidang portibion, terbawa arus yang mempertanyakan keabsahan Kristus dalam rancangan Allah untuk menyelamatkan umat manusia. Suatu ngadok kita na nasangsi be, na suku-suku be, dihadirion ni Kristusi, marhite-hite Kristusi do dapot tita haluaon, jala di bagasan ibana do, di hokop pita, di papidda hita, siang gonggoman ni hahulomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, sian hamagoan tu haluaon, na pinatupan ni Kristusi di bagasan pakkokoponna di hau pinarsilangi. Barok kamang dot tamuak kainang dipartikyan na barpudion. Arong doak kapadohan na buwi laho hita laho mamikiri hadirion ni Kristusi. Gabi dang pos rohatta, dang togu rohatta maniop Kristusi di bagasan ngulutta, sehingga murah-murah do hita rupani dipalidang-lidang barita taringot tu namasa di bagasan ngulutta. Gabi ragu hita, gabi dang momos tatiop Tuhani di bagasan ngulutta, lumo bima moloro parmaraani ate. Alani nak kining ibu kamu dede muna ibu kede muna non ningga do selektai nunga sudah bagus, masih repair sudah bagus ya. Berek kamu main de 705 nak kini ani ede sebelum jami tahun sebetulnya macai tabu hian ede hok kamu manon di jabu muna asabui tarapul hita dia kangulutta di hamaolonon molo Yesus ini na idu na muli sada guarna muli ngatak kasih tok tabo sada guarna muli nomor 3 di tae
ima bukuede mate 705 bagus. Jemolo 705 didok nak kiningani di bagasan hatani edetai goarni Tuhan Yesusi tabodoi begion. Berkamu marah. Moloi begiamu goarni Tuhan Yesus itorbado si pareot taon. Tersongon natangiro Tuhan Yesus na. Tersongon natangiro si pareot ta. Goarni Tuhan Yesusi tabodoi begion. Molo akan porsea taringot tu Tuhan Yesus tertinggil do pinggol ni. Molo taringot tu Tuhan Yesus di hatahon tertangido si parionna. Ukap rohana dungi takasma ibana maparrohahon na hinatahon ni taringot tu Tuhan Yesus. Tadi ojo unok pelambar musik. Asai botamu anon deati ba ragu do pehamu tong mangedehon nak kening. Goarni Tuhan Yesusi, goarni Tuhan Yesusi tabodo ibegion. Goarni, oh ibadah musik na. Sarok kata-kata na usaha kepenian. Goarni Tuhan Yesusi tabodoi begeon tursongon endena umuli di porti bion holong doro di Tuhan Yesus long roh aku di Yesus Tuhaki. Ma, per kamu ma, goarni Tuhan Yesus tabodo ibigion. Molo manangihot taringot tu Tuhan Yesus itorsongon natarapul rohatta. Molo ditangihon na porsei goarni Tuhan Yesus itorsongon na tubuh ngolunai baru, tubuh gogonai baru, ada semangat baru, pengharapan, lumobi dina mengadopi hasusa anok kita kamang dot tamok kainang. Goarni Tuhan Yesus itortabu begion. Ala mangalehon hai baruon di bagasan ngulutta taringot tu hapor siaota. Ala niso tu ngolo hita di palidalindang barita taringot tu Tuhan Yesus. Yesus dosi palua ibana do patumonaan ni haluaon nan pinasahan ni dewata tu portibion. Di bagasan Yesus iro kamang do tamuak kainang dapot tita apul-apul. Di bagasan Yesus iro dapot tita panidangion. Di bagasan Yesus iro dapot tita padonganion ni dewata di bagasan ngulut tairo bana maceta kasdo Heber ron makatahon ikon gomos do naporsiai maniop Kristus di bagasan nguluna. Sehingga dalam Ibrani kita menemukan apa arti dari iman. Isemahita nabui pasisorhon ahado lapatan ni haporsiaoni. Haporsiaoni ima pos ni roha doi oh buah ya sudah ada yang menyebut ala yang ko haporsiaoni pos ni roha doi dia kasih rimon jala pamotoan atau tu taringot tunasoni ida haporsiaon pamotoan pos niroha ada dua makna haporsiaon yaitu pamotoan yang kedua pos niroha. Jadi buido bainot tarangkayan ni hataon molo haporsiaon ni ima pamotoan tu sihirimon dohot pos niroha dinasoni ida.
Karena periode Kristus telah berakhir, akamang dota makena, di mana Kristus itu adalah Tuhan dalam visible, Tuhan yang terlihat, boy tabereng Tuhani di bagasa Kristus, maka kata-katai sisian ni Kristus, doh Tuhan, maka kata-katai pengisi ni Yerusalem, doh Tuhani. Kristus ada dalam tubuh manusia, ia terlihat, Tuhan yang visible, Tuhan yang immanen, bersama-sama dengan kita. Ia ada di tengah-tengah kita, Immanuel, Tuhan beserta kita. Tuhan ada dalam manusia, yaitu di dalam Kristus, dalam kemanusiaannya. Tetapi sesudah Kristus mati pada hari yang ketiga bangkit, dan hari yang ke-40 ia naik ke surga, hari yang ke-50 ia mencurahkan Roh Kudus. Kamang dotama kenang periode Tuhan yang invisible kembali dalam Roh Kudus. Tak teri dabi Tuhani di bagasan hazol monna. Tetapi Tuhan berkarya dalam Roh Kudus. Iro nairo nitur puhotu ita di bagasan partikian nuaing makatai dewata barite todi porbadia. Ada periode Tuhan yang invisible, ada periode Tuhan yang visible. Tetapi saat ini di Hita, Tuhan itu ada dalam Tuhan yang invisible. Tidak terlihat tetapi terasa. Tidak bisa dilihat kasat mata tetapi ada di dalam mata hati manusia. Irubana di dok haporsiao ni pamotoan di boto taringot tu sirimon. Sirimot ta surgo. Pamotoan atau tu. Dalam bahasa Indonesia, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan. Dasar. Tapi ada lagi, dasar Kristen itu harus terbukti. Irobana macai mertua mahita siutok Kristus. Karena iman kita itu terbukti, and garanti. Terbukti dan digaransi. Dan terbukti dan nyata. Bukan semoga-moga. Angko halak Kristen, haporsiaun adalah berdasar di dalam Kristus dan terbukti di dalam Kristus. Terbukti meskipun tidak terlihat. Jadi suatu orang arok kita ragu taringot tu haporsiaun tadi Kristus ya kamang dota makaina. Tuhan kita itu Tuhan yang terbukti. Iroban na molo haporsiauni pos ni roharu dia kasih rimon jala pamotoan nato tu taringot tu nasudida jiku marpos ni roha tong molo porsea da kamang da unang porsea ho porsea pos doroham barang winoto rupe murah rupe gugar aku waina tarsongon halak batak neng memijap pepeng eda ju pijap pepeng mi ninna wai dak porsea ho tuau porsea ro atong basarang liana mu pijamu mehepeki dak pos rohaku mangidaho ini ji porsea do tu inat tau na lay dak pos rohana unak songoni hita kamang da molo tadok hita na porsea ko pos dorohat tatong di Kristusi iya Kristusi do na mangalehod di hita haluaon dot hamonangan dak kolak kaluaw sugut dak kolan hamonangan sugut kamang dot tamakkinang di partikian ni hasusaan COVID-10 siaon dungi Roma musia itu hita akan ada varian baru yang lebih berbahaya, lebih dahsyat, lebih begini dan pos rohat tadi tu hatai. Nang biar hita, nak peikon jamok do hita, itu tong. Nang biar naparohon pamagohok kaporsiaok kita, mabiar do hita di partikian di portiwion nang mabiar do dah. Unang anong madok darok ku biar di mana ngahain na, iperang tikosi, mabiar do hita, bobonosat do hita, alai. Unang gabi sopos rohat tadi tu hatai di bagasa biar ni rohatai. Unang gabi mago hapor siaut tai ala ni biar ni rohatai. Mabiar do ita mabigyak kabaritan waing di sanin na masa pertemuan tatap muka sekolah gabi klaster ni nina dijahay berita di bereng di jadi berita-berita pekon selektif do ita kamang da. Ido na ido ni trupukokat di hati Indonesia enaknya ni. Berita itu harus dengan teliti kita dengar. Jangan asal didengar, langsung diterima. Berita uluk, berita losung, dotak ke berita naso sitong, ikon jolo cek do yetong.
cek, recheck and triple check. Ina manuaing. Dan boy bihola 2 hali. Tuturo masa songono di beriban. Baboy dulu makar dulu. Masur buhuta binain nihata. Hidote. Boy do kan? Boy. Makar dulu masur buhuta alani hata nasotikos. Ko selektif do hita. Ko tabotoro perkembangan zaman. Jadi belajar hamu kay nang perkembangan zaman da unang buhain na nakwe ngametu hamu alay bara mang persiajar dope persiajar hamu. Persiajar hamu kay ibu-ibu Zoom. Ngasudi hamu do Zoom ZOMM ini. Ay waru Zoomon ka baguahon ni hita memang maol do ikon belajar hita unang dibodut. Iro nakni unang dibaorok kamu na. Supaya tidak tertelan zaman, supaya tidak terbawa arus. Moga pita laos mago, dungi mate. Alani perkembangan, jadi ku persiaran tarotong. Asa tabo totong ke perkembangan zaman. Unang dibodut hatani, nama sahita. Ayang go na jului, bingyaw mo na. Ngok ka na jului kaya anak ko na marsikola siya kuta. Oloro dak tutu sikola, alay saro kiriman. Tak sekolah lagi saya kiriman. Bapa, oma, niat tutu nian, ido nian ido. Ipabelit mata orang tu. Bama sa mengerayu. Mauldo pernguluan nuaing, hu BGP sahabat orang denggad do hasilna alai bama baenon. Ikon marsikola doa. Kirim manuaing ngadi do guru nami. Ikut tuhor do vocabulary book, the dictionary book, English of book, smoking book ni mana tu? Ang bohinatay diuta aga jago ni kanakon. Si paboto to, so iboto mangakagwar niyon. Rupani kongko cost nina. Ibabay ni hata English na so iboto natoras na diuta. Oh, madi turani na tetong majamang. Maloni anak kon ni. Tuan ni madau sekolah nabi ngai bodut di mana, ngai pasuda, dungi liling balak surat tamat anak konin narohana tong, balak surat saya pas sekolah nyonin na, lau matu kota di bereng mak, we ngarap dot si boru adi, ngarong di si pahopu, jadi baru mar sekolah tingkat sada, omma pahopu papa, tingkat 2 omma ni. Jadi tiap tingkat naik tingkat 5 tahun ba songoni marupanya teh. Urang dibodut tita. Manat jamot jaga dakkolan barita taringot tu Kristusi, barita taringot tu portiviope. Barita taringot tu rongan. Barita taringot tu namasa di beribaan. Jamot jala jaga hita. Sotung terbawa arus hita. Dungi los mago hita. Ikon takas doi tapa husor, takas doi siapa motoatta, takas doi siapa mikirota, asa unang mago hita di pusaran ni arus informasi yang sangat terbuka saunari. Dangadong bina hulip, patar sudi. Dangadong bina hukup, torang sudi. Namasa di Portivion hanya dalam lembaran handphone. Hanya dalam layar Android atau iOS nama sanuaing dalam genggamata. Ko jaga do ita. Lumobi mamolarong disiak kana palidak-lidak hapor siota. Akana palidak-lidak iman ni akana porsai. Akana orang-orang perkataan-perkataan yang meragukan ketuhanan Kristus dan meragukan ketuhanan Roh Kudus di bagasan partuhanotta saunari. Sotung olo hita di bodut akka parhatani dungi los mago maha porsiota gabirak takasbe iya hapor siaoni pamotoan atau tu taringot tu sihirimon jala pos ni roha doi taringot tu naso ni ida ngabui ta pasocor be noai iya hapor siaoni ima pamotoan nato tu pos ni roha doi kasirimon jala pamotoan nato tu taringot tu naso ni ida. Asa takas hapor siaot taido sinjatatta di bahasusanon. Hapor siaot taido sinjatatta kainang di hamaolonon.
hapor siau taido senjata takamang di partikian hasusanon asa unak kita mahago binahin yakana masa di Portivion alepos marohatta di bagasa saluhut sakap ni dewata paluahuk kita asa malua hita di permulut tasonari sian ragam ni yakka hamaolotai kamang do tamakkainang terkhusus matwakka yanakon ni huriatta nasodapotan fasilitas pendidikan agama Kristen di sekolah nabi tataruho nak kamang tabuat tu garijon asa diajari ke guru ni sekolah agama Kristen tai kita antar mereka supaya telinganya mendengar Kristus, supaya telinganya mendengar berita keselamatan, berita tentang Roh Kudus, supaya karakter mereka terbentuk menjadi orang-orang yang tangguh, kuat, kokoh untuk memegang Kristus dalam kehidupannya, sehingga nanti ketika ia bertumbuh, ia bukan orang yang dibodut haporsiaon na asing, gabi dibodut haporsiaon niaka sileban akay anak kotay. Hari Jumat bainot tado jam 11 siang di son kebaktian pendidikan, pembukaan pengajaran pendidikan agama Kristen. Tasuru ma anak kotay molongai semat tong. Tabuam ma mulu SMP do pero SD asa diajari akka guru tai. Berek kamu madari kok ni pengajaran ni alak Kristeni ai holan handphone na naman wang ditio pakai anak kota nuaing. Nang ko pala sa jom 2 jom sa minggu dijaha dibegi berita taringot tu Kristusi, sehingga kita terus mempush pendidikan agama Kristen di gereja tahun nak peholan mereka anggau to kagurui las doro akuda hami padita belum tentu mereka mau padita na hami padita on jamitan nami universal laku jamitan nami to kada dana dang mungkin ni dang ibegi suga derong marminggu dana sudah nyatusi jamitan nami on karena khotbahnya universal tidak spesial. Ala yang gua kegurui opat talak do 5 halak murid na yajari puang. Didakhe 3 tugas panggilan gereja disokong oleh 1 panggilan yang lain. Koinonia, marturia, diakonia. Tetapi ada unsur yang juga tidak kalah penting, didakhe, mengajar, mendidik dalam karakter Tuhan supaya ia menjadi pengikut Kristus yang sejati. Ta hari kotom mayak kamang do tomo kenang. Narong ya anak kona sekolah SD, SMP, SMA. Na seorang guru agama di sekolah na Roma hamu. Roma hita marsiajar di garejon. Asa di patorang taringot tu Kristus. Kristus adalah juru selamat yang pada zaman dahulu Bapa berkarya dalam firman-Nya yang transenden. Tetapi sekarang imanen, tetapi saat ini Roh Kudus tod di porbadia ma nuru hita asa toktong hot di bagasak kapor siaut tai di parnguluono moloro ham marminggu nuaing masih hol hita marminggu jalan nasugutan pola sa perong di luar na marminggu ruas ni HKBP jalan luraon memang cobot ta nama mengevaluasi sistem tahun nanti alangaga melonggar level ni PPKM ta hatan nami na mayari Sabtu asa lubi sabuhi hita lebih gumudang marminggu si hol ni rohani zolma na omar tangiang si hol ni rohani si kola minggu dak kadudua benuaing neng 2 tahun mana sohea di bereng gereja dang di bereng habadiaon ni bagas joro ni debata ala dijabu na sida saya marminggu na sinodangan ni toddi doi moloro hamu tu garejon si hol rohamu neng maredde di garejon nani das-dasan ni toddi porbadia doi asa marpungu na porseai mamuji goar ni Jesus si paluai gomos mata tiop ha porsiatai amen martang yang mahita mauliate madiho Tuhan alanung ngalam gomos huha porsiai hami Kristus na mamakulingi hami marhitisian amai paluahok kami di bagasa perdosaon nami alay saunari makatai ho Tuhan marhiti tod di porbadia tod di panuturi tod di pangajari ajari mahami di bagasa tod di mi asa margugu hami
di haporsion nami. Gomos hutiop hami haporsion nami i. Dang dipalidang-lidang portibion. Ali Tuhan, pasu-pasu masude ruas ni huriam namar minggu sadarion di garejaon. Doho namar minggu di bagas nasi dabi. Sai suru matod dimi patuguhon rohanami. Molotungarong hamaolon. Homa hupangasawok kami. Molotungarong hasusaan. Tuho mahami marhaporusan. Asa di saluhu na masa di ngulu nami las nirohar sakpe. Hodo Tuhan gomos sutiop pami. Pasu-pasu maruas muna ulang tahun kelahiran sadariodo sa mingguon. Gajang umur nasida di bagasak kai pason. Goham mudo dengan nibasam. Na ulang tahun pernikahan sadariodo sa mingguon. Tuhan lam berbahagia rumah tangga nasida di bagasan pangajariommu. Pasu-pasu nang ruas ni huriam simpatisan ni huriami. Inang Sri Orija Maya Sutarti .aknn. Nama do mauliate di sude dengan nibasam .asini roham. Ali Tuhan, sailam tabay di nasida dengan nibasam. Di tonga-tonga ni ngolu rumah tangga nang parianak konon nasida. Lumobi diak kaperkarejon nasida. Jalo maka pilihan dohot ucapan syukur ni boru ni huriam pebi togatorop. Dot Andre William nenggolan songoni nang NN. Diaka ulaun nasida, ramoti nasida le Tuhan. Tupahi nasida di bagasan linggoman di tanganmu. Asa martabatab balas ni rohana nasida. Pasu-pasu akka ruas ni huriam namar minggu tami. Ruas simpatisan HKBP Jalan Lurah. Gabriel Fajar Yanu Reza, Antoni Huta Barat, Natalia Gurning, Praya Sari Pangaribuan dotak KNN. Asiro hamanang di dia pinasida li Tuhan, dongani ring-iring tugu-tugu ngulu nasida. Hutangnya ko kami mali Tuhan, nang ruas ni huriam nanaing marhasohotan, Wira Bambang Hartono Sitorus, dot Evarita Boru Silitonga, adiga pinasida borkat tutapanuli, patupahon parsaripion nasida, mangojak ko rumah tanggana, marhiti pasu-pasu parsaripioni, ramoti nasida di perdalanan, iring-iring nasida jalapatiur ulaun nasida, di bagasan pangaramotion ni tanganmu, dot hai pason nasiakkoi. Ali Tuhan, asima roham nang di ruas ni huriamak kanamar sahit nuaing, gali peak di podoman na di bagas na, nang di rumah sakit pe, inang nyonya si Tompul boru si Mamora, sayu rasi ali Tuhan jala pamalum parsaiton nasida, asa tumibu mulak nasida siya rumah sakit, tupahi mahay pasod di ruas ni huriam, na sedang dalam pemulihan, madjalo mangido hamalumo siya ko amang Silitonga boru lubis, songoni inang situa boru siyahaan, ali Tuhan, menunggu penanganan lanjutan di proses hamalumon nasida. Pos dorohanami, mangula doho maritiak ka dokter medis rumah sakit, si panganos sinumon ubat-ubatan ali Tuhan, asima roham, sahay pasu-pasu hahi pasod di nasida. Songoni mali Tuhan nang madjalo, doho mangido pemulihas siyak ko amang pelman pasaribu, bagas si majutak, doho tak karuas ni huriam na marsahit na sohagorak kami marsada-sada. Sailam tabay madina sida hai pasod doho gogope. Tupahi ali Tuhan ak kapangubation na sida. Parhitian niya sida roham mangalihok kay pason. Pos rohanami ali Tuhan disudi na sinakapan ni huriam. Mangula doho mariti tod di porbadia. Mangurupi dohot ngajari huriami. Lau patol hason salut ak kanadenggan. Di tonga-tonga ni huriam. Asalam patar. Jalalam takas hodo si palua di hami marhite Yesus yale Tuhan dapot hami hamonangan nasian hoi. Amen. Maredde mahita nomor 754 hut papungu pilihan. Tong
Mengenangi Yesus dingolukon, dingolukon, Dingolukon godolongi Yesus dingolukon, totong dingolukon, mauliate goknas ni roha, maringan holong ni Tuhan dia, mauliate goknas ni roha, maringan holong ni Tuhan dia. Tatangi akun mapiliat tamartang yang ngahitan. Ali di batama namin na di banua gijang horo-haroron salu sileleon na ring kadok nasa ulibasa na mauliutus pasata mi masyan na nileon mito kami pilihan na mito ho say jalom may gawi uap na hutus di jalom pasu-pasu may jala ramoti asaw parasyak kami pilihan on pati bulok karajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay maruhan nami marhiti todim asalamutan dahami gudang ni sileon-leon mito kami asalam gir-gir kami untuk mau lihat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asana ni lehon ni tondiro di pamaratu osadoho guguki rodi saluhut arpaku upasaham itu ho doso satu kudo. Alea manamina di benua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malamoni roham di benua tongaon songon na di benua gijang, lehon matu hamis sadari okangulus siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami to giot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna haraja dohot hagu dohot rodi asa saleleng nileleng na jalohamu mapasu-pasu sian tuhatta di pasu-pasu jaladi ramoti Tuhan dewata maho disodakon Tuhan dewata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan dewata mabuhina tuho jala di pasor hon madamena tutodim amin. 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 Selamat hari Minggu Madi tasaluna. Oleh tadi perhubas HKBP Jalan Luras Sadarion di Inang Nadua song leader tadahot di tim multimedia jalur production pas-pas tuhat tamahita kamang dot tamak kainang toktong dope saya tasario dana pensiun tabarite kotak dana pensiun saya ada ngak kepertikian mengurupi dana pensiun di hita Tuhan memberkati horas